Allağa çoq şükürler olsun, meni etrafımda pek yahşı adamlar toplandı. Tünevin bu, yani bostanda çalışa edi, bugün endi başqa şeylernen oğraşa, yani siyaset ve ya da cemiyet ve ilâhre. Mende de böyle bir günahım bar, tövbe estağfurullah. Bizge bir kimse yardımcı olamaz, mence. Men bellesem, bu büyük problem. Şimdi endi şiarlarnıñ vaqtı keçti. Endi kerek laf etmege, endi bir şeyler yapmağa kerek. Yarım popolam olsa, neçün sen, neden utanasıñ? Eger biz öz tilimizden utansaq, endi işimiz qartop deyler de. Maqtağandan da ğayrı sögmege vaqtı keldi. Qolay olğanı içün rusçağa keçe çoqusı. Yüregimizge pıçaq urğandayın olmaq kerek bu şeyler. Yani bu Vikipediya bunı yaza. Men de buña qoşuldım, yazıp başladım. Kerçek aytsam, layklarnıñ sayısı azmadı. Ne qadar layk bar edi, o qadar da qaldı. Eger de sen, misal olaraq, Qırım çempionı olsañ, saña bir uçastka bir kimse bermez. Bu pek ağır bir sual, ne içün degende, evlenseñ, misal içün, o daa zor mesele. Doping degil o, şimdi bir keren aytam, yani vitamin dayın bir şeyler. Kontroldamız, böyle deyim. Çorapları ştanlarından çıqa, kolhozan deyler, bir şey deyler ve ilâhre. E, sen özüñ çıqqandan nasıl sıfatta ediñ? Öz aqqımda aytıp olamayım. Amma şimdi bütün fikirlerim ketti, baqıñ. Bir tüşünmege mümkün olsa, er bir halqnıñ yaş nesili quvetli olsa, onı da kelecegi quvetli olur. Qırımnı öz eline gençler alacaq. Tek ofitsial statistikağa köre, 2014 senesi Rusiye Qırımnı işğal etkenden soñ, Qırımnı mecburlıqtan aman-aman 25 biñ insan terk etmege mecbur oldı. Ve elbette ki, olarnıñ çoqusı yaşlarımız. Bu, Ukrainanıñ qıtasına çıqqan yaşlar nasıl yaşay, nenen oğraşa ve nasıl problemlernen rast kele? Bugün Taqdir yolları programmasınıñ nevbetteki musafiri, QHAB yaşlar içün teşkilâtınıñ yolbaşçısı, Qırım sport küreş federatsiyasınıñ vitse-prezidenti, jurnalist ve faal İmran Üseinov. Selâm aleyküm, İmran bey. Selâm aleyküm. Çoq memnunım bugün siznen Taqdir yolları programması çerçevesinde subetleşmege. Ve elbette ki, birinci sualim, şimdi biz Kiyevdemiz. Asıl da siz Kiyevde, Kiyevge ne vaqıt keldiñiz ve bunıñ sebebi ne oldı? Birinciden çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Men 2016 seneniñ soñunda keldim Kiyevge ve mına endi beş yıl tezden olacaq men mında olğanım. 2016 senesinde noyabr ayında, üçünci noyabr, ali daa bu kün pek yahşı, bu künni pek yahşı hatırlayım. Ğaliba Qırımnı terk etken künü er kesniñ aqılında, meni öyle künüm edi, 21 dekabr. Yoq, mende, elbette, er kesniñ aqılında, amma mende biraz böyle hucur oldı, çünki men bundan ögüne kelgen edim bir-eki kere mında oqumağa kirmege. Kirdim mında oqumağa, amma zaoçnoy otdeleniyege. Baş, oquş başlağan eken, endi sessiya devam ete bir aftadan berli, amma menim haberim yoq. Endi yazam universitetke, Tavriya milliy universitetine kirgen edim o vaqıtte, böyle-böyle sessiyamız ne vaqıt başlanacaq dep. Men eger üçünci noyabrde yazsam onı, üçünci noyabrde saat Üçte cevabını aldım. Sessiya endi başlağan eken, endi bir afta devamında kete, cuma aqşamı künü edi o. Mına, dördünci kün bitti, dep maña yazalar. Endi saat üçte cevabını alğan soñ, saat beşte endi avtobusta edim ketmege Kiyevge. Cuma künü sabasına men keldim Kiyevge, derslerden soñ çıqtım, qayda baracağımı bilmeyim, qayda qalacağım. Yahşı, mında bir-eki tanışlarım bar edi, olar ise kendilerine aldılar. Bir afta yaşadım anda. Demek, mında kelgeniñiz sebebi oquv edi? Edi, ebet. Asıl da mında kelgen soñ siz ve umumen başqa yaşlarımız nasıl problemlernen, nasıl şaraitlerge rastkeleler? Men özüm içün aytayım, birinciden, men böyle bir ağır ağırlıqlarnen pek rastkelmedim. Elbette, aqçasızlıq er kesde olğan bir şey, o bar. Çünki iş tapqance, özüñi mında tapqance vaqıt keçe ve, elbette, bu bir de bir problem. Allağa çoq şükürler olsun, meni etrafımda pek yahşı adamlar toplandı, meni etrafımda maña yardım etecek adamlar oldı, maña yardımcı oldılar, dostlarım, ale daa olarnen pek sıq. munasebettemiz. Bir tanesi ev tapmağa yardım etti, bir odağa avuştırdı meni, ekincisi soñ iş taptı maña. Yani bu küngece men mında olğanım, meni yaqın dostlarım sebepçidir. Olarğa, olardan Allah razı olsun. Yani problemlerden eger baqsaq, elbette, mence, daa ziyade birleşmek kerekmiz, daa ziyade beraberlikte areket etmek kerekmiz. Toplanmağa, elbet, biz er vaqıt toplanamız, biz laf etemiz, selâm, nasılsıñ ve ilâhre, amma, mence, beraberlikte bir de bir areketni yapmaq, bu daa müimdir, çünki bir işte birleşken Bir kimse daa sıq munasebette buluna ve olarnıñ bağını daa ağır olacaq üzmege, mence böyle. Asıl da mında yaşağan yaşlarımız nenen oğraşa, nasıl duyğuları bar, nenen meraqlanalar, mında yaşayış umumen nasıl keçe? Birinciden, çoqusı mında oquy. Men ale daa mına, misal içün, oquyım Tavriya milliy universitetinde. Ekinciden, çalışalar insanlar. Yarısını deyim, mında kelgen yaşlarnıñ yarısı bundan da ğayrı daa milliy areketnen oğraşa. Menim etrafımda çoqusı, amma bilem ki, men çoqusını bilmeyim mında Kiyevge kelgenlerin, amma mına, misal olaraq, men bilgenlerim episi eñ azından bir qaç kün yılda öz vaqtını, yani cemaat erbabı olaraq harcay. Böyle, yani, çoqusı, elbette, özüni inkişaf etmege tırışa. Eger, misal olaraq, bir insan psihologqa oqusa, bundan da başqa da IT saağa barıp, özüni inkişaf etmege tırışa. Men baqam, körem, mında çoqusı bizim yaşlarımız çeşit-çeşit saalarnen oğraşmağa tırışa. Ve men de olarğa baqıp, olardan örnek alıp, aynısını yapmağa tırışam. Asıl da endi baqsaq, öyle yıllar kete ve o yıllar ketkeniñ sebebi ile vaqıt kete. Ve bu vaqıt ketkeninen siz asıl şahsiy duyasızmı, bu Qırımnen bağlar uzaqlaşamı? Ve başqa tarafını baqsaq, Qırım, Qırım da bizden uzaqlaşamı ya da yoq? Yoq. Asıl, mence yoq, çünki birinciden anda soy-aqrabalarımız bar. Meni anam, babam, ağam, tatam anda yaşay. Onıñ içün bu Qırımnen bağ üzülmez, mence, bir ömürde. Eger böyle başqa saalardaki bağ aqqında aytsaq, Bizim faal, menim şahsiy faaliyetim Qırımnen bağlı. Qırımda olıp keçken bütün vaqialarnı bilemiz. Qırımğa, Allağa şükür, qatnamağa çaremiz bar. Andaqılarnen munasebette bulunamız. Yani Qırımda yaşağan insanlar, olarnen bağ tutmağa çalışamız. Onıñ içün bu bağ, mence, uzaqlaşmay, yıl, şahsiy özüm içün aytam şimdi, yıllarnen daa qavileşe, mence. Em de men pek sevmeyim böyle, bilesiñizmi, maña ayt, sen anda köçip kettiñ, dep aytalar çoqusı. Yoq, men mında köçip kelmedim, men mında vaqtınca, men keç-erte qaytacam, olsun bir-eki yıl, üç yıl olsun, men özüm kelecegimi Qırımda tek körem, onıñ içün böyle. Şimdi mında böyle, bilesiñizmi, Tecrübe almaq, bilgi almaq, soñ bütün qazanğanım ise Qırımda qaldırmaq, böyle. Mence, bu çoqusı yaşlarnıñ maqsadıdır. Yani, belki doğru degil bir taraftan, amma men baqam, körem, kimer insanlar, Qırımda yaşağan insanlar, Qırım, sadece Qırımda yaşamaq kerek, Qırım içün areket etmek kerek ve Qırımda areket etmek kerek. Bizim qolumızda bütün devlet olğanda tek Qırımda ne içün biz saqlanıp oturacamız? Mence, çıqmaq kerek, sadece Ukrainağa degil de, Avropağa, dünyanı körmek kerek, dünyadan tecrübe almaq kerek, başqa insanlarnı bilmek kerek ve inkişaf alıp, elbette, soñ bunı Qırımğa qaldırmaq kerek. Çünki Qırım ep bir bizim yüregimizde ve Qırımdan Biz bölünmemiz. Bir ömürde, keç-erte biz Amerikada olsun yaşayıq, ep bir tamırlarımız. Çoqusı adam bile, men Avropada yaşasam bile, Qırımda kömülmege isteyim, dep aytalar. Ve buña eñ belli örnek Cengiz Dağcı, bütün ömür Londrada yaşap, Büyük Britaniyada, ahırı Qırımda kömüldi. Asıl da böyle meraqlı atalar sözümiz bar, men onı er daim tekrarlap aytam, Vetanıñdan ayırılsañ da, halqıñdan ayırılma degen sözler ve. Men bellesem, göñülde olsa, insan ne yerde olsa da, öz faaliyetinen halqına, Vetanına, ümmetine fayda ketire bilir. Ebet, yani onıñ içün Allah bizni doğru yoldan şaşırmasın, men bellesem, kelecegimiz Qırımda epimizniñ. İnşallah. Asıl da, mında yaşap, Qırımnen nasıl bağ tutasız ve mında bazı vatandaşlarımıznen körüşip subetleşkende er kesin böyle asretlik duyğuları peyda olğanını aytalar. Şahsiy siz böyle duyğular peyda olğanda ne yapasız? Qırımğa ketem. Oturam, ketem Qırımğa. Elbette, bir qaç yıl oldı öyle, men yılda bir kere bardım, çünki em çalışmaq kerek edi, ve bilesiñizmi, böyle o qadarlıq Qırımğa istegeniñden taman yanına kele de bu duyğu, o qadarlıq isteysiñ ketmege. Amma soñğı yıl, misal içün, endi men mına 2021 senede bir kere barıp keldim Qırımğa, bundan ögüne üç ay İçinde ekimi ya üç kere barıp keldim Qırımğa. Yani, ya bilesiñizmi, çoqusı insanlar ayta, mına Qırımğa isteyim barmağa. Maña, men de bu insanlardan edim, amma soñ bir dostum maña ayttı, pek isteseñ, alır ediñ, keler ediñ, degen edi maña. İsteseñ, bar da kel, da. Seni bir, bir şey tutmay. Ebet, iş bar, amma er bir şeyden bir çare tapmağa mümkün, tek ölümden çare yoq. Demek, çaslısız, Qırımğa qaytmağa, barmağa imkâniyetiñiz bar. Allağa şükürler olsun, şimdilik bar, e. Asıl da şimdi endi yaşlarımız arasında bazılarınen men mında da körüşem, kimni işte bilem, tanıyım. Yazıqlar olsun ki, şahsiy men özüm etrafıma baqsam, tek eki-üç insannen biz işte körüşkende daimiy öyle ana tilimizde laf etemiz. Çoqusı, yazıqlar olsun ki, Ya da bilmeyler laf etmege, ya da qullanmaylar ana tilimiznen. Asıl da siz, siziñ etrafıñızda ana tilimizde laf etelermi? Til unutılmaymı? Til unutılmay. Misal olaraq, yaqında olğan misalni aytayım. Er kes biledir, yañı bir içtimaiy ağ peyda oldı, Clubhouse adı. Anda böyle odalar yapıla ve o odalarda böyle bir qaideler yapıldı. Bir söz yabancı tilde aytılmaycaq. Ve baqam, körem, andaqı oturğanlardan, misal olaraq, ğaliba, 32 mi adam bar edi bir odada, 80 fayızı sudayın laf ete qırımtatarca. Onıñ içün, men bellesem, bu bizim, eñ azından bizim tilimiz ölmegen tillerden biri, bunı endi aytmağa olamız. Çünki yaşlarımız laf ete, çoqusı bile, kimersi Kimersiniñ qorandasında bile laf etmegende, olar özleri qırımtatar tilini ögrenip, şimdi pek yahşı laf eteler. Laf eteler de degil, qırımtatar tilinen çalışalar ve qırımtatar tilini bilip da, misal olaraq Müslim Ümerov. Bilgenime köre, onıñ qorandasında laf etilmedi qırımtatarca. Amma şimdi öyle yahşı laf ete ki, asıl aytmazsıñ. Sanki bütün ömür sadece qırımtatar tilini eşitip, öyle yaşadı. Yani ATR telekanalında da haberler alıp bara. Asıl da yaşlar, elbette ki, inkişaf etmek içün yardım, destek kerek. İsteymizmi bu bunı ya da yoq, amma bu qaide kibi bir şey. Mında çıqqan yaşlarımızğa, bilmeyim, devlet tarafından, Meclis tarafından yardım etilemi? Ebet, qol tutula, yapıñız deyler, yani çekilmey, bizden bir kimse çekilmey, ağalarımızdan Allah razı olsun, yani kontroldamız, böyle deyim. Amma mence, destek beklegence, Bir qaç yıl keçmege ola. Onıñ içün bir de bir areket yapmağa isteseñ, alıp yapmaq kereksiñ. Endi bir kimse keder etemi degende, mence, biz epimiz bir millet içinde yaşap, bir halq olaraq, bir kimse eger keder etse bile, biz buña pek de qulaq asmamaq kerekmiz, çünki Niyetnen bağlı, eger niyetimiz tek temiz olsa, bizni bir kimse toqtatıp olamaz, mence. Yaşlar şimdi biraz başqa. Men de onı körem, farqına bardım. Yaşlarımıznıñ, birinciden, maqsadları bar, ekinciden, istekleri bar, bu eñ müim. Men, yani meni etrafımda olğan adamlar böyle. Keliñiz endi QHAP yaşlar içün cemaat teşkilâtına keçeyik. Bilgenime köre, siz bu teşkilâtnı temsil etken ekensiz. Bu teşkilât ne asılda, QHub ne, nenen oğraşa, bizge tafsilâtlıca añlata bilesizmi? Vaqtımız olsa, bunıñ böyle qısqa tarihını aytıp bereyim. Mına men ayttım da, üçünci noyabrde Kiyevge keldim. Bir afta Mefa Umerovnıñ evinde yaşağan edim. Mefa Umerovnı çoq adam bile. O maña ise böyle teşkilât yaratmağa ğayeni aytqan edi. İsteysiñmi degende, isteyim ebet deyim. Ondan da ğayrı daa ziyade adamlarnen tanışarım. Em de meraqlı edi, asıl mında Kiyev cemiyeti nenen yaşay dep. O vaqıtte meslekdeşlerimiznen bir ofiste yüzge yaqın yaşlarımıznı topladıq. Lider, meclis vekilleri de bar edi. Anda ise böyle bir teşkilât kerek olğanını bildik. Ve o vaqıtte yedi adam bar edi, Muhammed Umerov, Mefa Umerov, Emil İbragimov, Halil Derviş, men, Bekir Ablayev ve Fikret Refatov, ğaliba. Eyye. Şimdi o qadar çoq edimiz ki, aqlıma tüşüramayım er kesni. Yani bu yedi adamnen biz başladıq. A, Muhammed Useinov da bar edi, bağışlañız. Şimdi unutsa edim, onı canı ağırtar edi. Ve Yedi adamdan başlandı ve 32, 35, 35 adamğace östi. QHAB teşkilâtı bir qaç saalarğa bölüne edi. O vaqıtte medeniyet saası bar edi, til saası bar edi, biznes ve iqtisadiyet saası bile bar edi, sport ve Ğaliba, bonen de bitti kene de. O vaqıtte bu yedi adamdan er birisi özüne bir saanı alınıp, yolbaşçı oldı. Ve bu saalarğa köre, bu yönelişlerge köre areket etmege tırışa edik. Yani medeniyet tarafından bir de bir leyhalar yapıla edi, sport tarafından bir de bir leyhalar yapıla edi, tasil tarafından bir de bir leyhalar yapıla edi. Birinciden, bir-birimizni bile edik, ekinciden, bu işlerni yapacaq becerecegimizni bildik. Oldı, bir yıl qadar bizler bir ağır durumğa qaldıq. Bu 35 adamdan pek az adam qaldı, amma olar ep bir arekette buluna edi. QHAB teşkilâtı o vaqıtta er kes belli edi. Çünki biz birinci yılları pek böyle Küçlü templerde, pek tez, pek çoq leyhalar, ayda bir dörtmi, beşmi leyha yapa edik. Borispolde medeniyet leyhası yapılğan, aeroportta, yani Terminal B ğaliba o vaqıtta edi, insanlar Kiyevge kelgen tarafından biz anda büyük bir kontsert bergen edik, teşkil etken edik yani. Bundan da ğayrı, Devam leyhası, öyle meydan, Maydan Nezalejnosti meydanında performans yapılğan edi 18 mayısqa. Pek büyük raqamlar, yani baqış raqamlarını topladıq o vaqıtte. Yani QHub aqqında er kes bile edi, eñ azında Kiyevde, Ukrainada. Endi başladıq. Asılda QHub özü teşkilât olaraq temsil etilgende nasıl ğayeler qoyulğan edi, nenen oğraşmağa? İnkişaf, inkişaf, birinciden yaşlarımıznıñ inkişafı. İnkişaf etmege ve er kesni toplamağa, Qırım cemiyetiniñ inkişaf yollarını belgilemege. Belki bir taraftan bizlernen bir kimse razı olmaz ki, anda Kiyevde oturıp, sizler mında Qırımda bizlerge ne yapmağa dep kösteresiñiz, e, aqıl ögretesiñiz. Amma, mence, mında kelgen insanlar biraz daa keñ baqışları, onıñ içün olar Qırımda körünmegen şeylerni körmege olurlar. Şahsiy menim fikirim, anda İnsanlar endi ne tüşünseler, tüşünsinler, ne qadar insan, o qadar da fikir. Onıñ içün buña bir de bir tesirimiz yoq. Elbette, Emil İbragimov bir de bir sözni begene, Kim olsañ ol, bizim yanımızğa kel, Biz beraber, beraberlikte areket etmege tırışarıq. Yani bir kimseni ayırmağa ya da bir kimseniñ fikrini közge almamağa, qulaq asmamağa bir de niyetimiz yoq. Onıñ içün er kesnen munasebette bulunmağa tırışamız. Eger şahsiy menim fikrim, Kiyev, Ukrainadaki bulunğan teşkilâtlardan alsaq, eñ Qırımnen eñ sıq İnsaniyet bağı bu QHAB teşkilâttadır, çünki Qırımda bile böyle şaraitlerde biz bir qaç leyha yaptıq ve büyük leyhalar. Asıl da şimdi QHAB qaç insandan ibaret? Siz ayttıñız, yedi adamdan başladı, 35 edi, şimdi ne qadar adam faaliyette buluna? Şimdi 35 adam. 35 adam. Ale daa. Adamlar deñişe sadece. Adam kele, tecribesini ala, kim evlene, kim başqa yerge oqumağa kete. Bundan da ğayrı, qırımtatarlardan da ğayrı bizim teşkilâtımızda ukrainler bar, diger milletler de bar, amma er kes Qırım tarafına baqa. Mında yaşağan, ösken, büyügen ukrainler bile Qırımnen meraqlana ve öz vaqtını Qırım içün harcay. Demek, böyle faaliyetnen oğraşıp, buna vaqıt berip, taqat berip, bu episi göñülli yapılamı ya da, bilmeyim, sponsorlar bar sizge destek etken, yardım etken? Bu sualni er kes bizden soray. Elbette, göñülli, yani sponsorlar yoq. Bir de bir leyhağa bir aqça kerek olsa, biz ya da ağalarğa rica etemiz, ya da diger iş adamlarına rica etemiz. İsteseler bereler, yani ola. Amma aylıq degen şey bir kimsede yoq. Sadece özüni inkişaf etmek. QHub platforması birinciden insannı özüni inkişaf etmege maqsadını ala. Misal olaraq, men QHubnıñ çerçevesinde olıp, etrafımda kerçekten de bilgili insanlar olğanı içün men de inkişaf etem. Başqa insanlar, mence, aynı. Keleler, yani men, men özüm közlerimnen körem, keleler Qırımdan balalar, meraqlanalar, başlaylar oğraşmağa. Tünevin bu, yani bostanda çalışa edi, bugün endi başqa şeylernen oğraşa, yani siyaset ve ya da cemiyet ve ilâhre. Men şahsen özüm Qırımdan Kiyevge kelgence, Yani bostanen oğraşa edik, babamıznen limon asray edik. Mında kelip soñ bir afta içinde bütün yaşayış deñişe yani. Onıñ içün mence sadece inkişaf bu eñ birincisi. Çünki bir yerde tursaq pek ağır olacaq. Asıl da şimdi öz özleriñizge nasıl ğayeler qoyasız, nasıl planlarıñız bar, nasıl faaliyetiñiz bugünki künde bar? Bizim saa, biz ale daa saalarğa bölünemiz, yani bir qaç, QH bir qaç yönelişnen oğraşa. Tasil, tasil yönelişinen çalışqan insanlar, misal olaraq, mında Kiyevde Qırımdan kelgen mezunlarğa aliy oquv yurtlarğa kirmege yardımcı olmağa tırışalar. Bundan da ğayrı, ana tilimizniñ ögrenmege leyhalarnı yapalar. Çoq tış, yurt tışığa ketmek içün imkânlar olsa, olarnı çekip, insanlarğa o, bu imkânlar aqqında, Yollarnı köstereler. imkânlar aqqında aytalar ve yollarnı köstereler. Çünki bizim, misal olaraq, QHAB teşkilâtınıñ vekilleri eñ azından altı adam çet memleketlerde oqup qayttı, Türkiye, Amerika, Büyük Britaniya ve ilâhre. Onıñ içün bu saalarda, misal olaraq, tecribemiz bar. Sport aynı. Sport da bir de tasil, misal olaraq. Mında, Ukrainada özüni inkişaf etmege istegen insanlarnı yardımcı olurmız. Yani bilemiz ki, andaki durum biraz ağırca, sport saasından ketmege isteseñ, Rusiyeden halqara meydanda biraz ağırca küreşmege, misal içün, futbol oynamağa, boks olsun, ne olsa olsun. Amma bir de bir seviyege çıqmaq içün Ukrainadan, mence, daa yengilce olur. Onıñ içün endi mında da tecribemiz bar. Yani bu saalarğa ketip, yavaş-yavaş bu saalar, bu yönelişlerni alıp, birinciden özümizniñ tecribemizni toplaymız, ekinciden insanlarğa da yardımcı olmağa tırışamız. Yani QHAPnıñ maqsadı bu, inkişaf. Ve bilemiz ki, şimdi Ukraina devleti böyle 2032 senesine qadar böyle qırımtatar tilini saqlamaq ve inkişaf etmek strategiyasını azırlay. Asıl da QHAP bu meselede iştirak etemi, nasıl tekliflernen muracaatta buluna? Bilgenime köre, men biraz başqa saanen oğraşam, amma bilgenime köre, bu til inkişafı strategiyası meselesi boyunca QHAP da qatılmağa istey, bu meseleni taqip ete, izley. Yani onıñ içün, men bilesem, yaqın arada da biz de öz issemizni qoşmağa tırışarıq bu meselege. Bundan da ğayrı, QHAPnıñ çoq uzun leyhaları bar edi. Böyle güzel bir leyhalarından biri, men eñ begengen leyhalarından biri, misal içün, Oda leyhası, Muhammed Umerov onı teşkil etken edi. Anda ise bir on saat qadar insanlarnı bir odağa yerleştirip, Eñ esas qaide, qırımtatar tilinden ğayrı başqa tilde bir de bir söz aytsañ, para cezasını alacañ. Yani kerçekten de paranen cezalaydıq, insanlardan paranı alaydıq. İstemeseñ, çıq. Yani bu cezanı bermege istemeseñ, çıqmağa olasıñ. Selâm aleyküm, sağ oluñız degeninden ğayrı bile öyle insanlar bar edi. Künniñ soñuna endi cümlelernen laf ete ediler. Yani, Elbette, til praktikanen bağlı. Elbet, til praktikanen bağlı, em de ondan da ğayrı, eger bir qaç saat devamında sadece bir tilni eşitseñ, birinciden bu tilge alışasıñ, telâffuzıñ de alışa ve tiliñ de inkişaf ete. Bundan da ğayrı, mence, eñ büyük inkişaf bu ana-babamıznıñ tesiri, çünki, misal olaraq, men qırımtatar derslerini almadım, sadece qorantada bu tilni maña aşladılar, ana tili ana sütünen kele deyler de. Onıñ içün anam-babam sağ olsun. Asıl da bütün, yani bu biz, bizim bu durumımızğa bizni ketirgenimiz, mence, birinciden Yüce Allah ve anamız-babamız. Anamız-babamız olmasa edi, yani bu, bu qadarğa kelmez edik, mence. Meraqlı bir şey ki. Kiyevge kelmez edik eñ azından. Meraqlı bir şey ki, Ana tili aytamız. Ve apayım bazı vaqıtları şaqalaşıp ayta, baba tili aytmaylar da. Ve böyle meraqlı bir şey, men özüm şahsiy Bağçasaraylım. Apayım sudaqlı ve balalarımız çoqusı laflarında sudaq sözlerini qullana. Misal, biz e aytamız, olar ya deyler. Ya da misal, bizde adet üzre siz dep qullanamız qorantada. E, olar sen deyler. Ve şimdi böyle diqqat etip baqsam, balalarım anasınen çoqçaraq vaqıt keçireler de, o içün o taraf tuta. Ebet, onıñ içün qadın taraftan til pek müim bir şey. Elbette, başqa qorantalar da bar, misal olaraq, dostlarım kimersi anası ukrain, Amma qırımtatar tili pek yahşı bileler. Özleri de, anaları da endi bile. Yani anasından da ğayrı babasından, babasınen de çoq şey bağlı. Onıñ içün şahsiyetke bağlı eñ esası, böyle deyim. Asıl da, keliñiz ana tilimizni saqlayıq, ana tilimizde laf eteyik, böyle şiarları soñki yılları çoq eşite bilemiz, amma bilmeyim ne içündir ki, Bu mesele, belki de yañlışam, amma çezilmey de, yıl-yıldan beterleşe menimce. Ve çoq yaşlarımız, güzel ki, böyle platforma bar, siziñ etrafıñız laf ete, amma başqaları ve olarnıñ sayısı dan da çoq, men bellesem, tilni bilmeyler, tilnen qullanmaylar. Asıl da ne yapmalımız ki, Bu tek lozunglardan, şiarlardan endi aqiqiy bir şeylerge keçip ve bu meseleni çezmek içün nasıl faaliyetmi, ne yapa bilemiz? Siziñ platformañızda laf eteler dediz. Maqtağandan da ğayrı sögmege vaqtı keldi, mence, bizim platformamıznıñ. Bizde bile çoqusı qırımtatarcanı bilgenler, şahsiy men, mende de böyle bir günahım bar, tövbe estağfurullah, Qolay olğanı içün rusçağa keçe çoqusı. Epimiz bilemiz qırımtatarca laf etmege. Amma qırımtatarca az laf etkenimiz içün, qırımtatarca laf etkende tüşünmege ziyadece kerek, bir de bir sözni qıdırmağa kerek ve ilâhre. Rusça laf etkende sudayın laf etesiñ, misal olaraq. Öz fikiriñi bu ya da başqa mevzuğa daa yahşı añlata bilesiñ. Misal içün, siyaset aqqında laf etseñ, çoqusığa rusça Bazı ağırca. Yengilce laf etmege. İqtisadiyat olsun ve ilâhre. Ne içün? Çünki birinciden çoqusı bu ya da diger mevzu, mevzudan sözlerni bilmeyler. Onıñ içün qolaylıq içün çoqusı qırımtatarca bile başlasa, bir qaç cümle, beş olsun, on, bir, eki daqqa olsun laf etsin, amma soñ ahırı rusçağa keçe. Ya da arağa, laf etkenlerniñ arasına qırımtatarca bilmegen kirse, biz de bütün öz qırımtatar Nasıl aenkimizni rusçağa çeviremiz ve rusça laf etmege başlaymız. Mence, bu eñ büyük problema bu. Biz özümizni birinci terbiyalamaq kerekmiz. Yani bu Clubhouse deyler de, bu odalarda da bu mevzu köterildi. Birinciden biz özümiz erinmemek kerekmiz, ağırlıqqa ketmek kerekmiz, ağırlıqtan qorqmamaq kerekmiz, laf etmekke, laf etmege daa ziyade tırışmağa kerekmiz, çünki Biz özümiz, özümizniñ til. seviyemizni kötermesek, laf etip, ögrenip degil de, eñ birinci laf etip, bizge bir kimse yardımcı olamaz, mence. Onıñ içün şiarlar, şimdi endi şiarlarnıñ vaqtı keçti. Endi kerek laf etmege, endi bir şeyler yapmağa kerek. Asıl da bazıları, men bellesem, ne içün laf etmege utanalar, çünki, misal olaraq, episi sözlerin bilmeyler ve böyle cümlede bazı sözlerin rusça qoşalar ve böyle surjik olğanı içün utanalar. Bu, bu duyğu doğrumı ya da ağır olsa da, qıyın olsa da, yarım papalam. Asıl, asıl, vot yarım papalam mevzusı, men biñ kere belki aytqandırım er kesge, yarım papalam olsa bile laf et. Çünki olsun beş sözden bir söz qırımtatarca qoşsañ, laf et. Çünki eñ azından, nasıl deyler, bar bir öyle bir ayıp söz, plohomu tantsor deyler de. Yani, böyle. Yarım papalam olsa, ne içün sen, neden utanasıñ? Mence, daa bir problem bar edi başta. Şimdi bilmeyim barmı yoqmı, amma başta özümde bile bir on eki yaşlarımda olğanda, Bir kimse telefonnen, anam, babam ya da telefonnen telefon açsa maña, qazaqlar etrafımda olsa, yavaş laf ete edim, yani qırımtatarca laf etmege utana edim. O duyğular elbette keçti, endi bir kere ağamlarnen, ağamnen bir pencere qoya edik, çalışa edik ve yani başqa bir adamnıñ obyekti edi. Biznen beraber bir qazaq çalışa edi. Polşa odnogo govori na russkom degen edi bizge. A men ağamnen rusça laf etsem diskomfort, bilesiñmi, ağamnen laf etmege rusça olamayım, tatamnen de şu. Biz de mına böyle çevirildik. Men birinciden nervalandım, ağam da nervalandı o vaqıtte, pek açuvlandı. Başladıq laf etmege, yani sen ne aytmağa isteysiñ dep. Amma bazı vaziyetler ola, insanlar Olarğa aytmasañ bile, olar özleri rusçağa keçeler. Men bilesem, bu büyük problem. Öz tilimizden utanmamaq kerekmiz, çünki eger biz öz tilimizden utansaq, endi işimiz qartop deyler de. İşimiz çata. Yaqında bir kimseden bir skrinşotnı kördim Vikipediyadan, Krımskotatarskiy языk на грани исчезновения, на nöm govorit tolko starşее pokoleniye, molodej ego ne ispolzuet dep. Yüregimizge pıçaq urğandayın olmaq kerek bu şeyler. Yani bu Vikipediya bunı yaza. Şimdi Kyivde körem ki, yaşlarımız çoq böyle meraqlı video leyhalar çıqaralar, çeşit türlü projeler, çeşit türlü mevzular açıqlaylar ve bu leyhalarnıñ çoqusı rus tilinde. Ve men añlap olamayım bir şeyni, bunı yapqanlarınıñ maqsadı, men bilem ki, yapqanlar tatar ana tilimizni, qırımtatar tilini bileler. Onı yapqanı, siziñce, nasıl sebebi bar, öyle rus tilinde çıqarğanlardan da çoq insan bilsin, ya da, misal, qırımtatar tilinde yapsaq, çoq video, ana o YouTube olsun, Facebook olsun, işte, insan aça qırımtatar tilinde, a, men bilmeyim, añlamayım, bu sebep ilemi, niçün öyle ola? Buna pek canım ağırta doğrusından ki. Mence, elbette, niyetke bağlı, eger de bir de bir malümatnı daa ziyade insanlar bilsin dep çalışsaq, çoqusı vaqıt böyle teşkilâtlar kanallar olsun, haber agentlikleri olsun rusça yazalar. Amma eñ azından biz qırımtatar olğanımız içün qırımtatar tiline emiyet berip bunıñ tercimesini yapmaq kerekmiz. Eñ azından. Elbette, bu vaqıt ala, amma men aytqan edim, endi erinmemek kerekmiz. Bir de bir fleşmob ekimi, üç yıl evelsi yapılğan edi. Öz instagramlarıñızda, feysbukuñızda Qırımtatarca yazılarnı yazıñız. Men de buña qoşuldım, yazıp başladım. Kerçek aytsam, layklarnıñ sayısı azmadı. Ne qadar layk bar edi, o qadar da qaldı. Er kes añlamağa istegen añlar, añlamasa, eñ azında fotoğa baqıp layk qoyar. Yani böyle. Eger de çoqusı, mına, meni, men qırımtatarca yazsam, layklar azca olur, çünki insanlar añlamay. Yoq! Yahşı, on beş layqqa azca olsun. Asılda nasıl vaziyetke keldik? Layk içün yaşaymızmı? Yani, mence böyle. Belki bu meni şahsiy tüşüncelerim. Men bir kimsege aqıl ögretmege tırışmayım. Şimdi sadece özüm tüşüncelerimni aytam. Böyle. Bazı yaşlarımızdan böyle fikir eşittim, qırımtatar tilinde kontent, video leyhalar baqılmay, çünki olar meraqlı degil, zemaneviy degil. Ve umumen böyle qırımtatar matbuat vastaları şimdi yaşlar içün meraqlı degil. Siz bu fikirnen razısızmı? Barmı öyle problem şimdi? Afsus ki, bar. Misal olaraq, Crimean Tatars Club degen bir resurs bar, anda Facebookqa kirseñiz, rus tilindeki saife 30 biñdenmi, 40 biñdenmi ziyade taqipçileri bar. On beş biñge yaqın qırımtatar tilindeki saifede. Yani bu raqamlar köstergiçi. Añlaşıla ki, rus tilinde daa ziyade insanlar añlay, qırımtatarlardan da ğayrı ruslar da anda taqip eteler, ukrainler de. Amma eñ azından bizler qırımtatar tilini daa ziyade, daa yahşı bilse edik, yani daa ziyade adam bilse edi, qırımtatar saifesinde daa ziyade taqipçiler bar edi, olur edi, ne içün degende, çoqusı insanlar birincide ana tilinde añlağan insanlar öz tilinde malümatnı ala biler edi, ekinciden meraqlı olur edi. Crimean Tatars Clubnıñ levhaları meraqlı degilmi? Mence pek meraqlı. Onıñ içün Qırımtatar tilini ne qadar ziyade adam bilse, o qadar ziyade taqipçileri de olur edi. Mence, bu böyle, bu vaziyet yani. Bundan da ğayrı, bizleri, bizler qırımtatar tiline büyük emiyet bermeymiz. Ne içün degende, qırımtatar tilini çoq yerlerde qullanıp olamaymız. Qırımtatar tili bizge iş garantiyasını bermey. Qırımtatar tili bizge qazanç, bizim qazançımıznı arttırmay. İngliz tili dayın misal olaraq. Çünki çoqusı ayta, eger menim ögümde böyle bir seçim olsa, ya da ingliz tilini ögrenmek, ya da qırımtatar tilini, men ingliz tilini saylarım. Ne içün degende, ingliz tilini bilsem, men halqara şirketlerde çalışıp olurım, meselâ. Qırımtatar tili maña şimdi nege kerek? Qırımtatar tili, meni etrafımda qırımtatar tilinde qırımtatarlar bile qırımtatarca çoq laf etmey. Onıñ içün rusça da laf etsem yaramaymı yoqsa, dep aytalar. Endi bu mevzunı yekünlesek, qırımtatar tilini eñ azından insan olmaq içün, vot polnotsennyy çelovek deyler de qazaqlar, insan olmaq içün Öz ana tilimizni bilmek kerekmiz. Neçün degende, Kto tı degende, Ya krımskiy tatarin. A skajı şto-nibud na krımskotatarskom. Selâm aleykum. Tak eto je na turetskom ili na arabskom. Ya tebâ umolâyu deyler. Yani böyle vaziyetke qaldıq. Yazıqlar olsun. Yazıqlar olsun. Onıñ içün eñ azından men kerçekten de bu dünyanıñ bir de bir parçasıdırım desek, öz ana tilimizni bilmek kerekmiz. Neçün Çeçenistanda böyle problem yoq. Anda bile aytalar, u nas ne prinято na ruskom govorit deyler. Kerçekten de olar rusça laf etmeyler. Olarda rusça laf etseñ, çoqusı añlamaz bile. Köylerde. Şeerlerde elbette anda eki tilde laf eteler çoqusı, çünki iş, bağlar Rusiyenen pek sıq. Amma köylerde, misal olaraq, Az kim añlay rusça. Ve keliñiz endi sport bölügine keçeyik. Siz aytqanıñız kibi, QHAB teşkilâtınıñ sport departmantınıñ yolbaşçısı olasız, odan da ğayrı Qırım sport küreş federatsiyasınıñ vitse-prezidenti olasız. Şimdiki künlerde faaliyetiñiz bu saada neden bağlı? Şimdi QHABnıñ leyhalarından biri, sport leyhalarından biri ve şimdiki künge eñ esas leyhasından leyhasıdır, bu Qırım sport küreş federatsiyası. Bizim maqsadımız, yani sport küreş federatsiyasınıñ maqsadı, Qırımdaki qırımtatar küreşçilerini, qırımtatar qırımtatarlar olmasa bile, Qırımnen bağlı küreşçilerimizniñ inkişafıdır. Birinciden, dünya seviyesine çıqarmaq, olimpiya medalâları ve Ukrainanıñ altın kelecegi yani. Bu eñ esas maqsadlarımız. Bunen beraberlikte, eger bu maqsadlarğa irişsek, Qırım da güzel bir seviyede olur, umumiy sport seviyesi artar. Yani böyle şimdi, bundan da ögüne QHAB sport saası diger leyhalarnen da leyhalar da yapa edi, misal olaraq, İsmail Gaspralı kupası, o vaqıtte bu halqara seviyege endi o vaqıtte keçirdik, o vaqıtte Adalet qırımtatar futbol taqımı Adalet adlı Esat Alimov yardım etken edi o vaqıtte bu kupanı teşkil etmege. Anda biz ukrain taqımını davet ettik, eki qırımtatar taqımı bar edi, Adalet ve QHAB. Bir Azerbaycan taqımı bar edi, Türkiye taqımı bar edi ve araplar bile qatıldı. Yani böyle taqımlarnen bunı keçirdik. O vaqıtte ukrain taqımı ğalip oldı, Adalet taqımı ekinci yerni aldı, üçünci yerni Azerbaycan taqımı aldı o vaqıtte. Onıñ içün Böyle leyhalardan da başqa, yani başlağanda biz sadece böyle utrenniya zarâdka degen dayın budan başlağan edik. Şimdi endi QHAPnıñ şahsiy böyle bir teşkilâtı peyda oldı, yani Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ Sport Küreş Federatsiyası. Yani bu yönelişte şimdi ketemiz. Ve Qırım Sport Küreş Federatsiyasınıñ saifesini taqip etem ki, ve anda soñki bu ayları kördim, bizni yaşlarımız, küreşçilerimiz çeşit türlü yarışlarda iştirak etken ve muvafaqiyeli olğanlar, çeşit türlü medallar qazanğanlar. Bu yarışlar aqqında, bu muvafaqiyeler aqqında ne ayta bilesiz? Eñ büyük ğalebelerden biri bu Harkovteki keçken qış kupası, Zimniy kubok 2021 adlandırılğan edi o vaqıtte. Anda biz kelip, sekiz adamdan altı insanımız medaliya qazandı, dört altın, bir kümüş ve bir tunç medaliya. Umumen, taqımlar arasında biz birinciligini aldıq, elbet, çünki bütün, yani 60, 65, 71 ve 110 kilo kategoriyalarından altın medalyalar bizde, 80 kiloda tunç medalya bizde ve 48 kiloda kümüş medalyanı biz qazandıq. Yani bizim küreşçilerimiz. Bu seviye, mence, yani Qırım küreşi alâ da güzel seviyede bulunğanını köstere. Yaqında, bir afta ögüne, Kolçinskiy adına yarışlar keçti, anda halqara seviyede oldı, Ermenistan, Qırğızstan keldi. Misal olaraq, İrfan Mirzoyev finalğa çıqıp, Ermenistan raqibini yeñdi, altın medaliya aldı. Esmer Giyasov 110 kilo kategoriyasında altın medaliya aldı. Edem Gaziyev, o da ermenistanlı raqibinen çıqtı. Yani Ermenistan küreşini biz bilemiz, yani güzel seviyede. Anda ise Ermenistannıñ bir de bir klublarından kelgenleri degil, Ermenistannıñ toplum taqımından keldiler, yani eñ güzel küreşçilerinden birisi. Üçünci yerni, üçünci yer, yani tunç medaliya içün küreşken Edem Gaziyev Ermenistan raqibini yeñip, tunç medaliyanı qazandı. Bunen beraberlikte Dilâver Gaziyev, amma onıñ raqibi ukrainalı edi, o da tunç medaliyanı qazandı. Maşallah. Onıñ içün, mence, bu bir de bir seviyeni köstere. Elbette, bizim balalarımıznen yahşı idmancılar çalışa, İsmet Saliyev, Edem Saliyev, Osman Saliyev, yani bu Saliyevler sülâlesi deyim böyle. Sudaq şeerinden, Bağçasaray şeerinden, İçki rayonlarından da küreşçiler bar. Yani olarnı çıqarmağa tırışamız. Bundan da ğayrı, şimdi serbest küreş üslübinde küreşkenlerni de mında celp etmege tırışamız. Endi bir de bir işler yapıldı. Endi birinci küreşçiler, serbest üslübinde küreşkenler çıqıp başladı. Onıñ içün, yani bu tarafta daa ziyade inkişaf etmege planımız bar. Şimdi mına yarın endi Kiyev halqara turniri başlanacaq. 30 devlet kelecek. Maşallah. Dünya seviyesinde keçirilgen bir yarışlar. Mındaki Merkeziy palats sportu salonında keçecek. Anda ise Edem Saliyev iştirak etecek. 30 yaşındaki bizim küreşçimiz. Meni ne bu işte eñ ziyade ilhamlandırılğan bir şey bar, bu yañı trikolar biz tiktirdik. Bir sağ tarafından tamğamız, sol tarafından bayraq. Yani bu bizim bayrağımıznen çıqqan halqara seviyege balalarnı destek etmege tırışamız yani. Bundan da ğayrı ögümizde Olimpiya oyunları, Lenur Temirov, bizim belli küreşçimiz, grek-roman üslübinde küreşken Olimpiya oyunlarına Azırlana? Azırlana. İyün ayında. Demek, Ukraina taqımına kirdi? Ebet. Daa keçken yılı litsenziya qazanağan edi. Yani Olimpiya oyunlarına barmaq içün litsenziya almaq kerek. Ukrainadan sadece greko-roman üslübinde litsenziya qazanğanlar tek belli küreşçi Jan Belenük. şimdi Ukraina halq deputatı, ve Lenur Temirov. Belki, ögde daa turnirler bar, litsenzionnıy deyler, anda da belki litsenziya qazanmaq imkân olur Ukraina toplum taqımına, amma şimdiki zamanında litsenziyanıñ, olimpiya litsenziyalarınıñ 50 fayızı bizim qolumızda, yani qırımtatarlarnıñ qolunda. Litsenziya almaq içün bir de bir yarışlarnı keçmek kerek. Ola öyle ki. Umumen bu halqara yarışları. E, halqara yarışları. Yani United World Wrestling degen bir teşkilât bar. Yani bu FIFA kibi, amma küreşçilerniñ, küreşçilernen oğraşa. Bu teşkilât bir de bir yarışlarnı litsenziya içün küreşmege imkân bere. Yani yarışlarda, misal olaraq, Kiyev halqara turniri bir de bir çekim kategoriyalar içün litsenzionnıy olacaq. Onıñ içün anda ğalip çıqqanlar ya da eñ azından beş eñ güzel küreşçilerniñ arasına kirgen küreşçiler litsenziya öz devletine qazanmağa ola. Misal olaraq, şimdi bizim Ukraina toplum taqımı greko-roman üslübinde Olimpiadağa ketecek çekiler, bu sadece 87 kilo ve 60 kilo. 87 kiloda ketecek Jan Belenük, Lenur Temirov, bizim vatandaşımız, 60 kiloda ketecek. Yani greko-roman üslübinden sadece eki litsenziya, Rusiyede şimdi misal olaraq üç litsenziya, Amerika Birleşme Devletlerde, hatırlasam doğru, üç litsenziya. Daa yarışlar bar, belki daa qazanırıq. Bilemiz ki, böyle devletler Rusiye kibi, Amerika Birleşme Devletler kibi, İran, İndistan, anda küreş pek güzel bir seviyede, olar da litsenziyalar qazanarlar ve Olimpiya oyunlarında olarnıñ küreşleri daa ziyade olacaq. Ne qadar ziyade olsa küreşleriñ, o qadar ziyade şanslarıñ altın medaliya almağa. Yani böyle. Asıl da şimdi Qırımğa qaytayıq. Qırım işğal etilgenden soñ, şahsiy meni körgenim, Rusiye başladı böyle qırımtatarları ne yerde kompakt yaşay, böyle çeşit türlü sport meydançıqları qurmağa, sport zallar, küreş olsun, futbol olsun ve ilâhre. Asıl da siz nasıl tüşünesiz, Putin halqımıznıñ sağlığı içün tüşünemi ya da bunıñ episi başqa şeylernen bağlı? Yoq, sport bu, yani halqqa bir de bir tesir etecek bir alettir. Çünki. Nenen tesir ete? Yani ne qadar çoq sportçıñ olsa, o qadar ve bu sportçı seni devletiñe taqdim etse, bu sportçı, misal içün, qırımtatarlardan olsa, demek ki, baqıñız, bizim sportçılarımız Rusiyeni taqdim ete, halqara seviyede özüni yahşı köstere ve onıñ içün bu devletnen sanki kelecegimiz bar, dep qullanmağa mülkün. Yani onıñ, onıñ içün bu sadece Qırımda degil de, yani böyle bir programmalar, diger yahşı yaşağan, Rusiyeniñ yahşı yaşağan regionlarında da böyle programmalar bar. Bilemiz, bir kimse içün sır degil ve bunı biz aytmaq kerekmiz, Rusiye sportqa pek büyük aqça taşlay. Misal olaraq, başta Ukraina vaqtında, misal olaraq, çoqusı ayaqqap bile alamay edi, sport ayaqqabını. Şimdi endi baqa köremiz, yarışlarda maşinalar bereler. Yani bunı da, bu bar yani bu şey. Elbette, bazı regionlarda, çoqusı yerlerde ağır vaziyet, Ukrainadaki dayın. Men aytmayım ki, bütün Rusiyede sportçularnıñ aqçılarnen nıqtaylar, öyle degil. Amma bir de bir seviyege çıqqan sportçunı, eñ azından, misal içün, dağıstanlılarnı alsaq, anda bir de bir köyden olimpiya çempionı olsa, episi toplanıp oña ev qura. Yani sportqa anda biraz başqaca baqalar. Anda sport böyle bir medeniyetke kirgen bir şeydir, eñ azında Kavkazda. Onıñ içün Rusiye bunen qullana ve Qırımda da, Qırımda er kes bile ki, yani qırımtatarlar bu devletke pek yahşı baqmay. Onıñ içün böyle leyhalar yapmağa anda qırımtatarlar yaşağan yerde bu alet olarnı öz tarafına çekmege. O bir taraftan ve men bellesem, bilmeyim, belki de yañlış tüşünedirim, amma men bellesem, bunıñ daa bir maqsadı bar, halqnı siyasetten uzaqlaştırmaq. Misal, baqıñız, ruslar ne qadar zulüm yaptılar, ne qadar belâ ketirdiler Çeçenistanğa ve olarnı şimdi baqsaq, Sportqa kirsetip, olar siyasetten uzaqlaştırdılar. Baqıñız, misal olsun, Buvaysar Saytiyev ne yerde o şimdi? Yedinaya Rossiya. Ve yaşlar kimge baqalar? Şimdi öyle termin bar, kumir. Kimge işte pek begenesiñ öyle insannı. Ve olar kimge baqalar? Böyle nam qazanğan insanlarğa. Ve böyleliknen, birinciden, siyasetten uzaqlaştırıp, özüni tarafdarları yapalar. Qırımda da bu mesele ola bilemi? Yani onıñ içün biz öz sportçularımıznı öz yolumıznen inkişaf etmege tırışamız. Elbette ola bile. Bu er vaqıt böyle bir şey bar edi. Yani misal içün meni anam dayısı hokkey seve edi. A, yoq, meni dayım, endi Sinaver dayım hokkey seve edi. Men Tretyak olacam dey edi balalıqta ekenmiş. Yani Yani bizim anamıznıñ, babamıznıñ nesilinde bu bar edi, yani çoq seve ediler sportçularnı. Sportçularnı er kes, eger belli sportçu olsañ, seni bütün er kes sevecek, eger bir de bir rezultatlar berseñ. Onıñ içün biz bunı bilip, yani doğru yolnen sportçularnı alıp barsaq, elbette, olar da bir kimse içün kumir olacaq. Amma er bir insan, er bir sportçu öz artından bir de bir bir qaç adam alıp barğanını bilmek kerek. Misal içün, Lenur Temirovnı çoq insan bile. Qırım masştablarında Lenur Temirov sport yıldızı. Eñ belli sportçulardan birisi. Ebet, çünki dünyada qırımtatarlardan deyim endi böyle, sadece endi belli olğan Rustem Kazakov bar, olimpiya çempionı, ve Lenur Temirov. Bu bizim sportçumız. Farqlı, bu eki sportçu arasında elbette büyük bir farq bar, onı aytmağa mecburım, amma. Birisi endi küreşmey, Lenur daa küreşe. Bundan da ğayrı, diger de farqları bar. Lenur Temirov, elbette, birinciden baş, diger pleyadadan sportçu. Lenur Temirov eki kere Avropa prizörı oldı, Avropada medalya qazandı. Em de bir de bir Turnirler degil, bu Avropa Kupası degil de, bu Avropa çempionatı, yani eñ büyük seviyede keçirilgen yarışlar, dünyada eñ büyük, Avropada eñ büyük seviyede keçirilgen yarışlar. Anda üçünci olmaq, bu pek büyük ğalibedir, çünki dünyanıñ eñ küçlü insanları kele. Bundan da ğayrı, bu, er bir sportçu biledir, böyle yarışlarda sadece bedennen de azır olmaqtan da az, Miyiñnen de azır olmaq kerek. Onıñ içün bundan da ğayrı büyük hastalıqlar da ola, onı da bilmek kerekmiz. Dünya çempionatında üçünci olmaq da pek büyük ğalebe. Bundan ögüne Qırımda belli sportçu dep aytqan edim. Lenur Temirov şimdi eger baqsaq dünyada belli bir sportçudır. Ve onı men pek yahşı bilem, men qırımtatarım dey, men birinciden qırımtatar halqımı taqdim etem, ondan soñ devletni taqdim etem. Yani bu da pek büyük iş, çünki bilem ki, çoqusı sportçular, çoqusı demeyim, bazı sportçular özüni öz halqına pek yaqın almay. Men, dey, kimersine yeterli. Lenur ise başqa bir sportçu, o, men qırımtatarlardanım, dey, men öz halqımı taqdim etem ve kerçekten de halqına pek yaqın bir insan. Soñki yılları Qırımda Rusiye böyle çeşit türlü yarışlar teşkil etti ve ğalip olğanlarğa maşna, yüzlerce biñ ruble, böyle büyük-büyük ukrain vaqtında olmağan, körünmegen bahşışlar berilip başlanıldı. Bunı nenen bağlaysız? Birinciden, yani siz bundan ögüne aytqan ediñiz, siyasetten çekmek, o bir. Ekinciden, sportçularnıñ artından büyük, yani çoq adam kete. Er bir sportçunıñ öz Etrafı bar. Öz etrafı bar, bundan da ğayrı, balaçıqlarnen çalışalar. Er bir, misal içün, sport ustası olsa, Endi ocalıq da yapmağa çaresi bar. Eñ azından 12 insan onıñ altında. Yani 12, eñ azından 12 insannen çalışa. Elbette, bu daa büyük raqamlar, amma eñ azını aytam. Yani bu 12 insanğa da tesir ete. Amma köremiz ki, insanlar ep bir, mına misal olaraq, bir elimizni uzatqanda 12 adam keldi. Şimdiki zamanda 15 eñ Qırımnıñ eñ küçlü küreşçileri küreşe Ukrainada. Kelecek yıl daa ziyade olur, çünki insanlar köreler, balalar çıqa, ğalebe ala, mında olar oquylar, bundan da ğayrı bizim küreşçilerimiz Tavriya milliy universitetinde oquy. Ve özüni mında inkişaf etmege tırışalar. Elbette, problemler çoq. Vesiqa alması, sıñır, Çıqış. sıñır meselesi, bu biz içün, bilmeyim, eñ büyük problema edi bir zamanı. Mına yaqın arada koronavirusnen bağlı mına bu sıñırlavlar da bar edi, çoq insannı de yibermediler, de diger vesiqalarnı istey ediler. Amma ağalarımız, ağalarımızdan Alla razı olsun, olar bizge pek yardım ettiler. Olarnı iç unutmamız, olarnıñ yardımını, çünki olar olmasa edi, belki de bir de bir yarışlarda bizim küreşçilerimiz ğalip çıqmaz edi. Asıl da siz ayttıñız, şimdi taqımda on beş insan bar, küreşçiler arasında. Bu sadece yaşlar. Yaşlar. Bilemiz Bundan ki. da ğayrı büyük küreşçilerimiz bar. Bilemiz ki, Rusiye devleti, siz de onı añdıñız evelsi, sportçılarğa daa da çoq Ukrainağa köre destek bere. Misal, ev olsun, araba olsun, para olsun, er taraftan daa da güzel baqa. Şimdi bular Ukrainağa çıqıp küreşkeni ve rusların artından olarnıñ taqımına kirmegeni neden bağlı? Anda daa da perspektivde, böyle maliy tarafından baqsañ. Ebet, birinciden, er bir qazanıç, sportçunıñ er bir qazanıçı onıñ rezultatlarınen bağlı. Eger de sen, misal olaraq, Qırım çempionı olsañ, saña bir uçastka bir kimse bermez. Onı añlamaq kerekmiz. Ne içün degende, birinciden, sen bu rayondan, bu şeerden, bu köyden çıqsañ, Qırım çempionı olsañ, maşşalla derler. O da yahşı. Ukraina çempionı olsañ, endi belki bir de metsenat olsun, hayırsever insan olsun, belki de saña bir maşna ediye eter. Sport, birinciden, devlet tarafından degil de, halq tarafından desteklenmek kerek, mence. Çünki devlet tarafından tek bir de bir seviyegece desteklenir. Devlet öz, misal içün, infrastrukturasını yapar sportçı içün. Eger de olimpiya çempionı olsa, dünya çempionı olsa, Avropa çempionı olsa, endi daire ya da ev aqqında laf etmege de mümkün olur. Amma bundan ögüne sportçunıñ inkişaf yolu bar da. Oña aşamaq kerek, oña qorandasını baqmaq kerek, er kün, künde eki kere idman yapmaq kerek. Bu yengil iş degil. Çoqusı bizim daa ziyade sportçularımız olur edi, çünki bizim küreşçilerimiz, boksçularımız ve diger sport saalarda çoq istidatlı gençlerimiz bar. Amma on altı, on yedi yaşına kelgende bir oğlan, misal içün, endi sportnı taşlamaq mecbur, çünki babası ayta, Oğlum, endi çalışmaq kerek, aqça qazanmaq kerek, sen endi on yedi yaşında oldıñ. Kete deñizge, toçkasını aça, başlay bir şeyler areket etmege. Endi çalışqan soñ, endi sen küreşke ya da diger bir sportqa öz diqqatını ayıracañmı? Böyle Yoq. yüksek seviyege çıqmaq içün bu endi dan da sıq bunen bağlanmaq kereksiñ. Ebet, onıñ içün bu vaqıt böyle seviyege çıqmağa isteseñ ya da seni köyüñden ya da seni şeeriñden bilseñ bir de bir bala böyle böyle Kerçekten de istidatlı iş adamı olsañ, misal içün, barıp o balağa yardım etesiñ. Ne içün degende, çünki o balağa idman etmek kerek, o balağa, o balanıñ aşından da ğayrı farmakologiyası bar küreşçilerniñ, misal içün. Doping degil o, şimdi bir keren aytam, yani vitamin dayın bir şeyler. Olar şimdi palı, elbette, çünki ucuz soyunı alsañ, onıñ tesirinden de ğayrı belki de zararı olur. Zararı da bar. Onıñ içün buña, ondan soñ evlenseñ, misal içün, o daa zor mesele. Misal olaraq, Lenur Temirov evli, onıñ aylığı bar, Ukraina toplum taqımından aylıq ala. Mında biraz yengilce, amma Ukraina toplum taqımına barğance bir de bir vaqıt kerek. Elbet, ve bu vaqıt içinde sen ne qazanacañ? Sen barıp ta anda yahşı, idman içün aqça bermeysiñ, misal olaraq. Amma aşamaq, yol parası ve diger bir de bir sponsor olsa, başqa mesele olur edi. Ve çoqusı sportçular kerçekten de sponsorlarnen çalışa. Amma sponsor seni, saña yardım etmege istegeni içün bir de bir rezultat köstermek kereksiñ. Yani böyle. Onıñ içün Rusiyede de aynı vaziyet. Ukrainanen Rusiye şimdiki zamanında Bu saada, bu seviyede pek te farqlı, farqı büyük yoq. Böyle yani. Soñki yılları siz jurnalist olaraq çalıştıñız ve çalışmağa devam etesiz, Qırımnı taqip etesiz, Qırımda vaziyetni açıqlandırmağa tırışasız. Asıl da bizim halqımıznıñ halq olaraq şimdi nasıl problemlerini köresiz? Kerçekten de men içün bu pek ağır bir sual, ne içün degende, men böyle bir daa seviyege kelmedim, mence, böyle mevzularğa da öz fikrimi aytmağa ya da bir kimsege aqıl ögretmege. Amma öz tüşüncemi ayta bilem. Birinciden, şimdiki zamanında eger baqsaq, Kiyevge ya da qıtaiy Ukrainağa köçken vatandaşlarnı ve Qırımda yaşağan vatandaşlarnıñ böyle bir polârizatsiyası bar. Mence, bu büyük problem. Pek müim fikir, men de onı duyam. Eñ yaşlar arasında bile. A vı tam kiyevskiye, tam vı tam sidite deyler, bizlerge aqıl ögretesiz Kiyevden dep aytalar. Şu arada mında köçken kimer insanlarnıñ. Siz ruslarnıñ tübüne yattıñız Yoq, ve bundan, bundan da ğayrı, bundan da ğayrı, ruslarnıñ tübüne yattıñız degil, bu, bu endi siyaset tarafını almayım men. Mında aqılları kelgenleri, a, baq sen Qırımdan keldi, çorapları ştanlarından çıqa, kolhozan deyler, bir şey deyler ve ilâhre. E, sen özüñ çıqqandan nasıl sıfatta ediñ? Mına, Qırımda oturıp da inkişaf etmeyler deyler, daa bir şey deyler. Yani özlerini başqalarından daa aqıllıca dep sayalar. Mence, bu büyük bir problem, ne içün degende, bütün ömür bir topraqta yaşap, başqa topraqqa sürgün olunıp, andan qaytıp, şimdi böyle vaziyetke keldik. Bundan çekilmek kerek endi. Endi sen anda yaşaysıñ, mında yaşaysıñ. Onı begenmeseñ, laf etme onen. Diger Qırım vatan, Qırımda yaşağan vatandaşlarımız bar. Saña kelişmese, bu başqasınen munasebette bulun. Yani insan, insanğa bağlı. İnsan bu problemanı özü çezmese, böyle fikirden özü çekilmese, halq ebette inkişaf eter. Özüni aqıllı, eñ başqalarından aqıllı sayğan insan ise bir yerinde qalır. Mence, bu şahsiy bir insannıñ probleması. Amma halqımızdan bu, umumen halqımızdan bu problemanı alıp taşlamaq kerekmiz. Çünki büyük bir problemler yaratar ögnece. Asıl da halqımıznıñ halq olaraq quvetini nede köresiz? Halqımıznıñ quveti dinimizde eñ birinci, ekinciden er bir halqnıñ yaş nesili quvetli olsa, onı da kelecegi quvetli olur. Mence, bir nesil bizni qaytardı öz toprağımızğa, quvetli nesil. O, o vaqıt yaş edi. O vaqıtte o yaş edi, elbet. Şimdi bu, ğaliba, dünyanıñ aqiqatı. Bütün böyle deñişmelerni, inkişafnı er vaqıt, er yerde, er bir millette yaşlar yapa. Onıñ içün, men bellesem, pek doğru fikir, yaşlarımız bunı añlap, öz hayatını belki de yañıdan baqıp, belki de men şahıs olaraq daa nasıl fayda yaparım ve ketire bilirim dep tüşünmek kerekler. Amma şu arada, mına men aytıp başladım da, bir nesil bizni qaytardı, ekinci nesil bizni endi, bizim nesilimizni östürdi, ayaqqa köterdi. Şimdi endi mende böyle bir sual, bizim nesilimiz küçlümi ya da yoq? Bizim nesilimiz küçlü olsa, bizim missiyamız da, yani maqsadımız da küçlü olur. Öz aqqımda aytıp olamayım, yani özüm nesilim aqqımda, çünki öz nesilimde em faydasızlıqnı bile körem. Zararını da körem, şu arada küçni körem ve doğru fikirni körem. Umumen alğanda, misal içün, anam-babam nesili aqqında pek küçlü nesil dep aytıp olam. Bitam, qarbabam nesili aqqında aytsaq, sürgün olıp ta, sovet, kommunizm baqışlarından, baqış tarafından basqı alıp ta, ep bir öz vatanına qaytıp, men musulmanım degeni, bu, men bellesem, Çoq milletler bunı beceramay. Onıñ içün olarnıñ da nesili pek küçlü. Amma bizim nesilimizge endi znak. Amma bizim nesilimizni endi bizden kelgenleri aytar. Eye. Biz küçlü edik. Yani bizim balalarımız biz aqqında aytar. Amma ümüt etemiz ki, olarnıñ sözleri biz aqqında yahşı olur. Çoqusı vaqıt, misal içün, anam, babam ayta, bizni sögip, elbette. Seveler bizni, amma sögeler çoq. Siz öz balalarıñızğa. Biz qadar yapıp olursıñızmı dep soradı bizden. Kerçek aytsam, men bilmeyim. Yapıp olurımmı? Alla nasip etse, elbette, tırışarım bunı yapmağa. Amma deyler de, biz pek yahşı bir qorandada östik. Menim nesilim güzel bir vaqıtta büyüdi. Belki de kimerde, kimersi qorandalarda ağırlıqlar bar edi, amma umumen alsaq, menim nesilim, misal içün, pek, pek bahtlı bir nesil. Şu arada endi böyle bir sual, bahtlı zamanlarda yaşap, bu nesil kelecekte nasıl zamanlarnı yaratar? Çünki böyle bir algoritm bar, ğaliba, eşitmekçe bilem. Küçlü nesil yahşı zamanlarnı yarata. Yahşı zamanlar beceriksiz nesilni yarata. Beceriksiz nesil yaramay zamanlarnı yarata. Şimdi endi biz nasıl zamanlarnı yaratarıq, endi kelecekte körermiz, inşallah. Asıl da şimdi biz Ukraina qıtasına çıqmağa mecbur oldıq ve mında bulunamız. Mında Ukrainanıñ 42 million halq arasında assimilâtsiya olmamaq içün siziñce ne yapmalımız? Qırımda eki million halq arasında assimilâtsiya olmamaq içün biz ne yapmalımız? Bu birinci sual. Ondan soñ, men bellesem, endi Ukrainağa da keçmege mümkün. Çünki baqamız, köremiz, Qırımda çoq qırımtatarlar yaşay. Mence, sadece men körgenim, tüşüngenim aytam, eñ azından 600-700 biñ. Kim aytsa 250 biñ desin, kim aytsa 300 biñ desin, 350, mence, 600-700 biñ eñ azından bardır. Çünki Instagramda toylarnı açqanda er kün yañı bir toy çıqa, añlaysıñızmı? Yani biz çoqmız. Anda bile assimilâtsiya olmamaq, olmamaq içün ne yapmaq kerek? Mında ise, mence, er bir insandan bağlı assimilâtsiya meselesi. İnsanlar, kimerleri rusqa evlenip, qırımtatar horandalarını quralar, kimerleri qırımtatar qadınına evlenip, rus horandasını quralar. Öyle de şey bar. Yani insanğa bağlı. Küçlü insan olsa, elbette, o, dindar qırımtatar horandanı qurar. Amerikada yaşasa yaşasın, fransızlar arasında yaşasa yaşasın. Misal içün, bir horandanı bilem, Amerika Qoşma Ştatlarında yaşaylar. Özleri qırımtatarca başta pek yahşı laf etmey ediler. Şimdi balası tek qırımtatarca laf ete. Anda assimilâtsiya probleması yoqmı? Assimilâtsiya probleması sadece assimilâtsiyağa, ebet, assimilâtsiyağa, assimilâtsiya tesir etecek adamlarnen bağlı. Başqa, eger insan qaviy olsa, öz fikrinde tursa, men qırımtatarım, men musulmanım dese, bu problema olmaz. Kiyevde olsa olsun, Moskvada olsa olsun, Bangladeşte olsa olsun, men bilmeyim. Asıl da Qırım qaytacağına ümüt etemiz ki, ve iç şübelenmeyiz, öyle kün kelir. Amma mında çoq çeşit türlü baqışlar bar, nasıl o olacaq. Bazıları deyler, Qırımnı tek cenkleşip, sevaşlasıp qaytarıp olarmız. Bazıları deyler, vaqtı bilir, şimdi dünya sanktsiyaları, siyasiy taraftan Rusiyege basqı kete ve çoq vaqıt çıdap olamazlar. Siz böyle genç olaraq etrafıñızdaki tanışlarıñız bu aqta ne tüşünesiz, nasıl yollar köresiz? Qırımnı öz eline gençler alacaq. Men tüşüncem böyle. Çünki endi köremiz ki, misal olaraq, Rustem Umerov, Ukraina halqı deputatı, 39 yaşında. Genç insan yani. 50 degil, 60 degil. Genç insan. Ve endi öz fikirlerini, öz areketlerini meydanğa ketire. Onıñ içün, men bellesem, bu cenk, arbiy, diplomatiya ve diger şeylerni aytsaq, men bellesem, mında eñ müim faktor bizge, biznen bağlı, eñ birincisi qırımtatarlarnen bağlı bir faktor, bu gençler. Devletler öz ara çoq şeyler muzakere etmege olalar. Diplomatiya olsun, cenk olsun, Alla köstermesin, ebet. Amma men şimdi bu seviyede olıp, yani sadece bu seviye aqqında aytıp olam. Yani men diplomatiyağa dalmayım, çünki diplomatiyada pek çoq bilgilerim yoq. Arbiy strategiya aqqında da laf etip olamayım. Elbette, bütün epimizniñ farqlı ümütlerimiz bar, amma bu ümütler, men bellesem, qırımtatar halqınıñ yahşı keleceginen bağlı. Onıñ içün sadece menim fikirim, yani bu qırımtatarlar masştabında laf etsek, devletler masştabında degil, elbette ümüt etem ki, kelecekte biz devletler masştabında bu sualni muzakere etermiz, amma şimdiki zamanında, mence, Qırım eger qaytsa, Qırım qaytacaqta, böyle deyim, daa doğrusı olur, qırımtatarlarnıñ eline qaytacaqta. Bunı aytmağa isteyim. Anda tek yaşlar olacaq. Ve umumen bizim baqqanlarımızğa, halqımızğa, teleseyircilerimizge ne tiler ediñiz? Birincide, bu pandemiya vaqtında özüñizge muqayt oluñız tilemege isteyim. Endi bu pandemiya, ğaliba, şaqa tarzına keçe yavaş-yavaş. Onıñ içün, amma kerçekten de özümizge pek muqayt olmaq kerekmiz. Alla bizni doğru yoldan şaşırmasın, qattı iman ve güzel fikirler olsun, inşalla. Çoq sağ oluñ, İmran bey. Memnün oldım siznen subetleşmege, siziñ fikirleriñizni Eşitmege Allah işleriñizde daima yardımcı olsun ve muvafaqiyeli bu saada olmağa, halqımızğa fayda ketirmege nasip eylesin. Çoq sağ oluñız, siz de çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, elbette ki, er bir halqnıñ, er bir milletniñ kelecegi yaşlarnen bağlıdır. Ümüt etemiz ki, bizim yaşlarımız da bu saada, bu cebede, bu küreşte öz iştirak etip, özlerini talabı ile, özleriniñ Faaliyeti ile halqımızğa çoq faydalar kelecekte ketirer. Taqdir yolları programmasını seyir ettiñiz, eyliklerde körüşeyik.